สวัสดีครับหลักนักตกปูปดนายจับนายหยุดรบหมูปดจับจับต้มหน่อยปดน้อยไหมนายใจกับน้อยกิ๊กทำอะไรอะไรitu sama na pre sakit tiang ko pre ay But through the years it seems to me I need you more and more. Ay Pirting asluman sang santuris nga. Sawadee kap, hamlay kap na hama, lakad na tup nang. Uhuy. Mukay tapnok, mukay taptok kap. Agay, tabing ko ng tinik kasi. May mga tinik-tinik pa pala ito. Lukay tatap ni. Munay ka lang. Nakatay. Sawadee ka. Mihay na ko. Lakatab no humnoy. May kalahatakop ni. Mutay lakapok. Tulay katab noy. Munay kalam. Munay kap moy. Munay kap noy. Berting dagta pre. Lukay taking lahat takap mo honoy. Mono loho sikim labananay. Labananay dagta damit. Miha. Sawadee kap. 3 days in the Philippines. Laknay kap nay, mahaw nay, lapnoy hamlay nat mo. Moko tap ni. Lado ko tap ni. Sabi ko sa inyo, lutuin na to eh. Hindi kaya. Pait. Wah, pait pre. Kat yan, kat. Kalakot no. Malikap no eh. Ano na. Sawadee ka, 4 days in the Philippines. Lapnay, hapnay, kauplopnay. Lakhop no. Ladikap no. Abag na kap no. Lasakap no namay. Les nam na chay. Lem na hay. Lem na hay. Lem na hay. Am la hay. Hay. Lap no kop no. Boy, layap mo. Sama ang lasa talaga. Alang din pala ito si buyas na ito. Aray ko. Wala tubig dyan ay. Lakap noy chap. Lakap hap. Lokop noy. Malahait nay. Thank you. Sawadee ka. 5 days in the Philippines. Lop nap nay kap noy. Komtam ni. Lap nay kap nay. Ham noy nay. Lap no kop no. Lakap nap. Sawadee kap. Minikait no nay. Hôm nay lap nun wandi kap solay bikit noy lukap ni kep nay ay abang asim. Akala ko ito yung sweet kalamansi. Agay hindi aya na naman. Hindi nyo dinala yung sweet kalamansi ay simasim ko niya ito kon. Lukay no, hamloy na. Dito ako, Sawadee kap, mahaw noy, lakapop mo, lakatakap ni. Mataw kap ni hap mo. Grabing upload. Ganito pala tong artist na to. Kala ko to, hinog na. Mahal ni kap na lakat tatakop nun nay. Grabe. Grabe pait. Aroy.
Lahap na kap no lahap mo eh. Makap ni lahat to kap mo. Kate, lahay kapuk. Mahal. Mahal ay. Sawadikap, lai kapap no. Muhan lai kap no. Muhay lak. Latadok kap. Munay kap. Menikap. Lakahala to kumang. Munay kamam nang. Agay, ang halang. Sabi niyo, pag green na sili, walang halang. Laka takatulong mo niya. Halakap mo. Tubig, big. Tubig. Mahaw, lakat to, lasakap lubong. Minakalakap mo. Tulekat mo. Tukay lakap mong solay kap mo. Lokata pong agay. Ay perting kalainat lasang alubira nga ya. Ay abaw. Aya. Lastak mining munay kalakap mo. Tulay kap ni salay katatom mo. Ay. Daya toy. Hindi kayo nagabayad sa tamang due date ha. Putol kayo ngayon. Magtiis kayo ng walang power. Sino putol mo? Ay, hindi man ako gapamutol ya. Nag-reading lang ako. Sino to si Wilfred Malubay na to? Ayan yan. Isutan lang ako doon ay, mag-alis ako sa trabaho na ito. Mahonay. Lakap na ko. Lalahakap dit. Lakap dit. Lakap dun. Mutay kap dun. Apo. Grabing pait pala itong ano na ito. Mau gani. Sabi ko, di ba hindi na ito isali at lahakap no kulop di matay katat nung. Agoy, kapong kapait man tanaya. Mulay katatot na. Kanina pa talaga nag-aantay sa inyo pero nandito na rin naman kayo. Maraming salamat po. O ikaw, ingat ka dyan, baka makahawak ka ng live wire. Ay sigurado, mangitim ka. Mahalap na kapnay. Munghoy nay, nanay, kati, nanay, lapnay, mahaw nay, muna kadap no, lakadap na kay, waray kap no, labra kap nay. Karhat, pinaglihian ba to pre, tong lukban na to? Agay. Lakap no mehay, memehoy, kotaw na hamnay. Okay. Sawadikap! Lakap no hamahaw noy, mukap nam nahay. Wihoo! Nakam nang sarap. Pre, abantalok mo talaga ay. Takot-taka mo ay. Dami namang kainin dyan at pangulam pa di ba natin sa tanghalian? Ito ba yung masarap ko? Masarap pa, hindi kita ginasama sa mukbang eh. Takaw-takaw mo. Uy, sarap bay. Lakam na haneng home noy. Dalok. Sige na, babay na. Ay miss, yung pira mo nahulog. Wow, kuya. Salamat Ang anis mo naman. Walang anuman miss. Miss, pwede ko bang makuha yung number mo? Oo naman, kuya. Doon yung sa 1,000 nakasulat. Ay, sorry miss. Mali pala yung nabigay ko sa'yo. Salamat, kuya Kubo na sana ako ng 900 ay. Ba't nabuking pa ako ng babae na yun man?